teman-teman, assalamualaikum. Kali ini aku mau mukbang soto ya, soto ceker tuh. Langsung aja kita makan. Ini cekernya, melimpah cekernya. Kita cobain kuahnya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Segar. Kita tambahin sambelnya ya. Ini ada sambelnya tuh, kita masukin sambal. Biar mantep. Kita tambahin kecap juga. Dikit aja ya kecapnya. Sama kita tambahin saus juga. Kalau aku makannya harus lengkap pakai kecap saus. Langsung aja kita aduk-aduk. Sayangnya nggak ada jeruknya ya. Kalau pakai jeruk tambah seger. Kita cobain. Mantap. Langsung aja kita makan tanpa berlama-lama. Masih panas ini guys. Mantap banget. Ini sotonya aku buat sendiri ya. Tuh. Dengkulnya.
warnanya sampai kuning kayak gini ya, soalnya aku banyakin kunyit, nggak suka soto bening. Dengkulnya pedes, panas. Kerupuknya ketinggalan guys. Ada suami aku juga ya guys, dia lagi makan soto juga, tapi nggak mau buat video.
cekernya, tetesan terakhir. Habis. Aku makannya udah selesai. Jangan lupa dukung terus channel aku dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih.